Plascher stasera anche a me. Ciao ensemen. Ia. En las plessas butteglias vesevi ün po scu quatter nocs al studio. Rabats sainza fin. Damai pretschs fich bass, vistiedeira, calzers, televisiuns, radios chapitschas e da tota sort roba in toc pi bun marcia chi schigliò. Quei numno Black Friday han las stizuns carmalò ina massa glieud e quella è naturalmaing ir neida. Scu per exaimpel co en l'Africa dil Sid. Ni co en Norvegia. U scu co als Stats Unids dell'America, danunder chi quest usit da Black Friday vegn oriundamaing. L'idea davos tiers è chi la glieud entscheiva schi bod sco pussebel cun la compra da schincets da Nadal. E quei pervia dils gronds rabats. Ussa è dentant quest usit da Black Friday schon bunamain daventò ina battaglia da schnäpplis. Ir quatter nocs al studio datti ina massa da cumprar e schi vei, quants raps ch'ins savess spargner grazie a quels rabats. Ja, allora cumpressi pi gugent gist tot. Gianmarco, chi lavora co til Minisguard, è però co ün po oter. Schi el vo cumprar aint, fa el quei cun ün cler plan. Il plan per oz ir a cumprer ün t-shirt. Il budget 25 francs. Easy. Tar tuot ils rabats actuels as chatta sgüra qualchosa. E voilà. Cumpra trais t-shirts e paja be duas. Super, e clap ün t-shirt gratuit u oter dit e spargn 25 francs. Cun chaminer alla cassa vezzi che las chapütschas sun giusta per mez pretsch, impè da 30 francs be pü 15. Üna super acziun! Oz es propcha mia di, pensi e pigl giust üna chapütscha. La fin stun i alla cassa, declapò ün t-shirt gratuit e la chapütscha pel mez pretsch. Quista esa propcha üna super cumpra. Grazie a rabats ho Gianmarco da mai spargnu raps. Crei el ai manc. A chesa pachetti cuntaint our mia roba. Ils trais t-shirts sun supers e spargno da erentscha. Ma, oh, eu volaiv bain be der ora 25 francs, ma la quitenza disch qualchosa oter. 50 francs per ils t-shirts ed alura rendscha 15 francs per la chapütscha. Dal rest d'heja eau già u bgeras chapütschas e vess gnanca pü druvo üna dapü. La fin finela deva sedora 65 francs impè da 25. Passa il dobel e quei per robas che nu vess per granda part gnanca druvo. Oh. Per la mesadad dil pretsch normal. Oh, quei füss veiramaing ün schnäppli. I manetsch. En sesez dovra gnanca üna nouva televisiun, schi füss angal 20%. Ah, allura cumpressa che vecella. Ma dovra, dovra che propa? Bagn, bagn Elin, per 50% stoja bunamaing cumprar ella. Ah, quels coga rabats. Ah, quellas bottiglias, quellas son eben schon sco chi son surmanar nux. Aber Smart TV, Full HD. Uff. Tina vuless gia lönch cumprer üna consola da giogs. Che furtüna! Üna butia venda al Black Friday la consola güsta per il mez pretsch. Dimena, impè da 400 francs be pü 200 francs. Quei tuna zieva ün super rabat. Ma lura s'algorda ella cha la consola vess avend ün per efnas e cha custia 250 francs, sainza rabat. Perche es il predsch normal tuot in üna bger pü ot? Il motiv es cha dependa che ün predsch cha la firma piglia per congualer il predsch da rabat cun il predsch cumplain. Dis sco Black Friday, inua cha tuot ils cliaints aspettan grands rabats, piglia ün u l'otra butia sco punct da partenza per il rabat, na il predsch actuel, chi füss tar 250 francs, dimpersè il predsch cha la consola custaiva cu ch'ella d'eira nouva e top moderna, voul dir 400 francs. Perquei cha scha sbassan la consola da 400 francs sün 200 francs, es que ün bger pü grand rabat scu sch'els fessen il rabat da 250 francs sün 200 francs. Pü grand cha'l rabat es, più ota la probabilited cha la glieud cumpra. Quist tric cha tschertas butias drovan nun es propcha fair invers il cliaint, ma neir del tuot scumando. Ed uschè esa adüna in tschel melder da controller scha'l rabat es propi uschè ün super rabat scu cha las reclamas in butia pretenden. Puh. Schi che è uscheia stoia anche ne da reponderar, schi vier propa cumprar schon oz che la televisiun. Uscheia ni uscheia i va ussa in nas plain pil mument da tuccas schneplis dapertut. Ussa giainsa en la Val Müstair. Noi chi ün giuven dad 11 ons chi passainta mincha libra minuta cul seis animal preferia. In puresser a Fuldera cun varga 30 asens. Paradis per el cheu, Joris Rodigari, schon da pign si grond fan dad asens. Ma il bler vegn halt cun mes asen ora. Oder ch'jeu fetscha qui roba e pudess jau vegn forsa mintgatant er a qui a far slalom e tutta quella roba e pigliar halt ils scacs. Hey, hey, tschiculatta! Adina cul hagi peda vegn el sperasvi cun quei ch'el stat grad sper la stalla. Hey, Susi! A tots n'or qui. Ün es plü brün cler, tschel es plü brün stgür, ün es nair, tschel es nair cler, grisch. Ai. Il job da quels asens cheu eisi oravontut ad ir a spass cun turists, trekking senumna quello. Rania? Asens ein denton destinai cun Joris, malgrad ch'els ha schon sco entuorn cun els. Rania, ve! Il blers sto einfach muossar cha tü es il schef e nua es qui. Cha bler crain es cha volan cun cun tai far cha chi volan. Ed enter tut quels asens ha Joris ina preferida. Hello. Quella è granda. Dapi dus onns ha ella responsabladad da mirar dad ella. Also ella cugnuoscha crai mia vusch e sch'el clam e ella cugnuoscha sicür seis nom. E lura sche clama lura sala che la sta gnir. Oggi nivo, bisogna tirare. Scodina prepara Leoris sia Lucy per ina runda spass tal vitg. El tracta seu asen più o menos sco in cavagl. Empreu hagi el bia sin YouTube cu ch'el ha entschiet ad ir a cavagl. Jau n'ha adina chattà co chi sa lava, Scha ja la bela cumanzà a sella, lura lei halt savair schon ün po. Lura chattei halt roba da chavals. Io sa chatti però daplü dad asens co da chavals. Sco? Ma sche cha asens sun mia besta prediletta. E lura stoi halt er savair roba, sonst less gnü be qui far roba che nu sa che fetsch. Jent, also nu sa fai also tot, aber jau fetsch also quist qui per chi nu dà halt ch'ella nu na guai cun chaminer cur cha vegn adüna, schi dess aint crappin oder alch lura fa quai guai ün pa. Lura quai smacha halt sü e quai resta lura ter aint il pel aint. Culs onns ei Joris daventaus expert sche va per asens, a sa tgei che plai a Lucy e sco ch'i para sa Lucy è tgei che plai a Joris. Lucy, quella te fa gnir or da tai. A scoula sun jau ün toc plü avert e schlet ad eira adüna sul serai. Sco temp mioc, also temp mioc nerna, ma i nu dischea plü bler. Io sun davent ün toc daplü e hai, ella es üna chara e es blerischem lustiger. In gi less Joris lu far seu hobby sco professiun a daventar pur. Ed aschia vegnan quels dus aunc a far in pèr spassegiadas tras la Val Müstair. So, fitosa cun quels coga-rabats per oz. Damai, dè adatg e ponderè, schi duvrez er propa quella roba. Schigliò paiez allora dapli chi che chi spargnez la fin finala. Che lez giò er betg. Sche allora, ciao ensemen, Fin la proxima. So, no, no è la cassa? Hallo? Ah, cosa è per? Ja, super. Cazzo cosa è? Mi ne calzers insomma mai vecchia vonda. E quella qua.